Siyabonga bazalwane. Amen. Siyabonga kakhulu. Enhlitweni yami ngiyathindeka kakhulu bazalwane. Asiyithathe impilo serious. Noma sifundzisa noma sikhuluma ungathi asithatheke serious. Into lengasita umuntu bazalwane kwati ukuthi umuntu lokhuluma kulunga kwaNkulunkulu kusuke kungakhulumi yena lo muntu okhuluma uNkulunkulu. Noma ngatheleleka kangakanani, but you must respect ukuthi enkulumeni yakhe kunemnikati wetintfo tonke lamfakako. Njengoba labaningi benu bebangekho boba labantwana, abanitshela abantu labo baba labatali balabantwana ukuthi sengibabusisile labantwana. Amen. Ngeni lenithethe sinqumo, angathi sizathu ukuthi yini. Sometimes ubonile ukuthi ngeke ukhona ukuphila nalomntwana akakavikelwa uNkulunkulu, so hamba kumfakazele lo mntwana. Nakafika ekhaya umntwana, uma bogogo wakhe, bo-anti wakhe, bomali bakhe, utafika batshele ukuthi esontweni bebasithandazela. Wena-ke ubese uyasho ukuthi bangabathandazeli, bebababusisa. Phezu kwalesibusisa awusafaki lokunye, nguwona ufuna ukuvikela. Angithi kute wena wedwana, angithi umshiyile mnikati walo mntwana kwetha wena. Hamba, na ungamvikeli lo mntwana, liqala lalo mntwana litawukuthi etandleni takho. Ngiyakhuluma njengengxenye kaNkulunkulu, that's why ngithi ngiyathinzeka kakhulu. Asiyithatheni into yaNkulunkulu serious. Singakhathatana kakhulu bazalwane, uNkulunkulu tangibulala angisuse because ngiyawugcine ngingasekho ku-control umuntu phela sehluleki. Letinto thina sitanze kube tiningi bese uba out of control. Asube out of control yonke le lekhuluma egama yokuthi uchubeke ukhonde nge-experience. Akunandzaba ukuthi uyashumayela, umoli, we-founder, usi-founder, whatever, bishop, whatsoever, but once waslipha, wamthatha uNkulunkulu Moses, wafike wambulala. Isho njalo iBhayibheli, lithi wafika entsabeni wambulala, wangendi nemlindzelo, wambulala, watingcwabela yedwa. God is God of everything. Konke kwavela ngaye. Cela sifunde ilizwi lenkosi bazalwane. Luke number 5. Ngetinto lengitama ukuthi balekela, kodwa uNkulunkulu uyala manje. Angadi ukuthi why uNkulunkulu endiso. Bangithi ngiyazama, ngithi angifuni ukuthi epulpit, angadi ukuthi ufuna ngeke. Nake ngithandazise bazalwane. Asicele verse number 4 bazalwane. Luka 5 verse 4. Yeah. Wathi kuba kufundzisa, wathi kuSimoni, asewuchubekele ekujuleni kwelwandle. Nehlise emanetha enu nibambe tinhlanti. Simoni waphendula wathi, Mfundisi, sishikaneke ebusuku bonke lapha, kodwa asikabambi lutho. Noko njengoba sekushito wena, ngitaliqwilisa linetha lami. Nembala bathi bayawafaka emanetha abo aqwile. Babamba inqumbi yetinhlanti adzimade aqisha zabuka ekhathi emanetha. Badzimade bakhweba labanye bangani babo la babe kulesinye sikebhe ukuthi bathe babambisa. Beta batigcwalisa totimbili tikebhe taphose taqwila. Kodwa Simon Petro akubona lokhu, waguqa ngemandvolo enyaweni taJesu, wathi, "Ngcono usuke kimi Nkosi, ngobe mina ngingumuntu losono." Verse 11. Bathi kube bakhiphele tikebhe tabo ngetulu lisentseni, bashiya konke khona lapho, balandzela Jesu. Gogo Simelane, sibonge lizwi lenkosi. Ayibongwe inkosi. Sesihamba bazalwane. Thank you bafowethu, thank you bodadewethu. We love you guys. Siyanithanda abantu bami. Sibazali benu. Siyanemukela kulendlu yaNkulunkulu. Ndivelele nisekhaya. Amen. Siya understand lokho ukuthi kodwa siyabonga some of the other things asisatati kahle ngoba silinyetwe siqhelo sengqondo yethu kwekuthi sometimes nawudibana nje umbuka umbuka lo mlomo bese uthi ha so siqhelo sengqondo yethu senta ukuthi abantu bethu labahle so bangaphatheki comfortable. Ngiyathi guys ukuthi sometimes empilweni enake nafika kuyo nanithi nani ni express impilo bengithi ngisho nina impilo express impilo kanti impilo itanidonsela ekuthenini ningatholakali ngikubani kafishane bafowethu nani bodadewethu ngifuna niqaphele lokho kusenkonzweni la kulungisiswa khona umuntu abuyiselwe esigabeni sakhe. Kusendlini kaNkulunkulu la. I understand ukuthi sometimes i-experience yenu ingaba nokuthi nifunyana nje yokusonda ngala ikhona sike saya nangala ikhona sike sa, but this house angidalwanga nami ningibona nje ngiyabona nje nangu umshana wami ngehlulekile kumyala ngehluleka umbona nje umshana wami, but kunemuntu la ngeke ahluleke kumyala, uNkulunkulu namandla onke. That is why this is the house of the Lord. Bethembeni nayi message lengishiya nayo bafana bami nani mantombazana nani mntwana. Uma Sathana afuna kubulala umuntu uyamsusa kubantu amkhiphe nakamkhipha abantu umkhipha anemahlombe lamakhulu ayibhoza umuntu lokhona ukutenda tinto, but uma sekambulala umbulala sekayedwa lusitho solungasekho ecele kwakhe. eBhayibhelini kunelivesi lengicabanga kwabantu abakuthi usonto niyalaka ngiqhanda lemithi baba babakhona amadvodzana lamabili lencane nalenkulu lelencane yacela lifa layo ubaba wayo yathi mayicela lifa layo ubaba wayo lase liyaphuma lithi iBhayibheli laya enzaweni ekhashana kunasekhaya lekhathi liphuma lalelifa lalihamba libold kanti Sathane ufuna kuyolibulala selinganalutho. Uma senisesigabeni nithi into yokugqoka nithi into yokudla nide nemthundo wokuphumula ningenaye nemthulo ningamemeta kuye kuthi nyalokubuhlungu sisu nyalokubuhlungu hloko bese imemory yaqala iyabuya lesikhathi kumele iqale ibuye awusekho ekhaya awusekho ebantwini udibana nabantu ongabadi la uqhamuka wonke umuntu uyagega ukuniketa space sokuhamba. The devil is a liar. Leso sikhathi ufuna ukubulala. Hallelujah. And the devil will kill you. Oh, yes, Jesus. Lokusijabulisa ukuthi iBhayibheli lithi le ndvodzana kwasa bathi nabayigega inakwa tingulube kwasa yathi ngawusuka. Jesus. Sibonga ukuthi nisuke bhuti nide ebantwini. This is your place. Hallelujah. Akulona sopho lemuntu le sopho laNkulunkulu. Jesus. You honor this place. Hallelujah. This is your place. Asewukhathele uzine konke indzawo yokuphuma. Hallelujah. So you're welcome baba. Anganiyeni sathana ukuthi nanisalunga. Jesus. Kuyalunga kuThixo nabantu. Hallelujah. May God bless you. Jesus. Bandla lihle kaNkulunkulu sesiyahamba. Nangu umbiko. LiBhayibheli lithi Jesu sekashumayelile. Oh Jesus. Jesu sekanjani? Lithi sekashumayelile Jesu. Lithi bazalwane wabona imikhumbi lemibili. Amen. Hallelujah. Lithi wasuyasondzela kulo ebekade kungumkhumbi kaPetro. Jesus. Ayibongwe inkosi. Hallelujah. Uma sondzela wafike wakhuluma nalamadoda uPetro nebafowabo wakhuluma kubo wathi madoda thathani amanetha enu Oh Jesus. niwehlisele ejuleni. Hallelujah. IBhayibheli lithi waphendula lo captain Oh Jesus. lo Simon Petro wathi kuye Nkosi sidobe noma sishikashika usuku bonke sangabambi lutho Jesus. kodwa ngenxa yezwi lakho Hallelujah. haleluya Jesus. sitawehlisa amanetha. Oh yes, Jesus. LiBhayibheli lithi bathi nabawehlise amanetha bawehlisela la Jesu athe kusekujuleni. Hallelujah. IBhayibheli babamba tinhlangi letiningi Oh Jesus. letinhlangi tafuna nokudzabula emanetha. Hallelujah. IBhayibheli lithi babida bomakhelwane babo noma abangani babo lebekade bedoba nabo Hallelujah. benta nabo nesikebhe sabo. Jesus. IBhayibheli lithi nabafika la kubo lithi bathi selekeleleni lithi iBhayibheli base bagcwalisa sikebhe sabo Hallelujah. baphinde bagcwalisa sikebhe salabangani babo. Hallelujah. Lithi iBhayibheli nabakhetha kwenta lokho Petro the captain Hallelujah. lithi wasuka waya kuJesu wafike wawa Jesus. asezinyaweni zikaJesu Hallelujah. wathi Jesu uyamani ngisoni kangaka. Hallelujah. IBhayibheli lithi akathi kusho lokho emagama okugcina lithi bashiya Jesus. tikebhe bashiya tikebhe tigcwele tinhlanti. Hallelujah. IBhayibheli lithi balandzela. Oh yes, Jesus. Igama likaJesu. Lalela ntombazana. Ngeke ukuthole usito. Sihloko sanamhlanje. Ngeke ukuthole usito la bonke abantu bafinyelela kufika khona. Hallelujah. Ngeke ukuthole usito la wonke umuntu ane access yokufinyelela khona. Hallelujah. You will never get help Jesus. in such a place like that. Hallelujah. Hallelujah. Oh yes, Jesus. My God, because Amen. lusito yikho lesito umuntu longekho kuposition yakhe. Jesus. Umuntu basawa angekho kuposition yakhe udzinga lusito. Hallelujah. My God, my God. Njengoba angekho kuposition akusho ukuthi akukho bantu labaseceleni kwakhe. Hallelujah. Akusho ukuthi akukho bantu labane experience yekwehluleka njengaye. Hallelujah. But the problem is angeke wasidakala la kune access yawonke umuntu kufinyelela khona. Hallelujah. Ngiphakamisela amehlo ami esithabeni. Phakamisela phakamisela You will never ever come out. Jesus. Endaweni la wonke umuntu anelungelo lokungena. Hallelujah. Hallelujah. My God, my God. Ngeke ube right. Hallelujah. Ah, ngeke ube right. Oh yes, Jesus. Ngeke mfowethu wasizakala. Even sofika esontweni. Jesus. Ngoba wonke umuntu une-access yokungena esontweni. Hallelujah. Ngeke usitakale la wonke umuntu ane-access. Oh yes, Jesus. Anendlela yokufinyelela. Oh Jesus. You'll never get her. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. That is why izwi lenkosi Lusito kuJesu. Amen. Hallelujah. Kanti abantu bafuna lusito emasontweni. Hallelujah. Wena siyabonga. Esontweni kunemuntu phaqa njengawe. Hallelujah. Uyalamba njengawe, uyehluleka njengawe. Jesus. Because esontweni kulula kufika akekho umuntu ongaxoshwa nakayesontweni. Hallelujah. That is why I say today you will never get helped. Hallelujah. Uma ufike esontweni. Hallelujah. Uthi Davide ngiphakamisela amehlo ezintabeni. Oh yes, Jesus. Sizo luphi Davide because wawusehlane wena wasinda manje luphi ngoba wawunebutho. Hallelujah. Jesus. Wabulala iy'nkulumo ukuthi yes noma kumhlaba but usizo. Jesus. Hallelujah. Awusizakali bazalwane. Oh Jesus. Ngenxa yokuthi abantu abaningi bagijima baye khona. Oh Jesus. Asanteni nomzekeliso. Ngiyawuthandaza. Ngeke ukuthi uthole usito la wonke umuntu access yofika. You can even uye Bible school uyofunda but usito ngumthombo. Yeah. Because wonke umuntu usho njalo ma utshela ukuthi wagqotshwa 2013. Kumbe ngikhuluma ngani? Uthi kodwa waqhubeka because alitholakali usito ngokubeka umuntu usami nje. Oh Jesus. Hallelujah. Lona usito siyaludinga pastor. Hallelujah. Umbona nje ushumayela nje luka kangaka nalifuna usito. Oh yes, Jesus. Kodwa lukho kuwe. Hallelujah. Atholakali la wonke umuntu angafika. Oh yes. La utathi uma ufike khona bakukhansele uthi uma ujika kungene lo muntu wathi uhlobile kunawo bamude nalekhathi wathi hawu athi hawu nalona uphuma la uphuma la kuwo. Oh Jesus. Hey sesi uphuma la. Hey la ngaphandle ngihlupheke. Oh yes, Jesus. Umbona nje nje. Oh Jesus. Akanababe. Oh Jesus. Akanamake. Oh Jesus. Umbona nje nje ngathi nami ukuthi ngiyamkhona. Hey lo msebenzi because alitholakali usito la wonke umuntu ane-access yokufika khona. Hallelujah. Umzekelo sifana usimaleni elanga. Jesu wafika. Lithi kwaqhamuka indoda yasemaphandleni ngoba Jesu wafela la kwangathi kulidolobha khona. Lithi wayakhula wafike wacela sithupha. Jesus. Glory. Hallelujah. SaJesu akacelanga Jesu. Yeah. Wacela sithupha saJesu. Ingqondo yakhe itshele kahle ukuthi bangakunika ngoba sithupha saJesu asinamsebenzi. Hallelujah. Umuntu obengenamsebenzi akasekho uJesu. Oh yes, Jesus. But sethupha bangakunika. IBhayibheli lithi wangathi wayefuna kwakha kusho wena bazalwane. Kwangathi wayefuna kwakha record lokuthi Jesu wangcwatshwa kimi. Jesus. Lithi bamnika lithi wasithatha wasiphuthela. Hallelujah. Hallelujah. Wasese uya endaweni la kungatange kungcwatshwa umuntu wafike wavula lithwala. Lithi wamfaka Jesu wasiyavala. Hallelujah. Umbeliso wami ke uthi sekuphele amalanga lamathathu. Hallelujah. Kwehla emakhosikazi ayale Oh Jesus. la Johane sangithi angcwabe khona sithi Oh Jesus. saJesu. Hallelujah. Nabaya le nabafika bahamba bakhuluma kodwa bathi kulelitshe lesitalembulelwa ngubani sitalembulelwa ngubani lelitshe sabaya ethumeni libhayibheli sibeka phethe amafutha hayi aJesu esithupha saJesu. Hallelujah. Bathi nabaqhamuka bathi lelitshe livulekile. Sithi bema bamangele. Yeah. Wase uthi lebekathi ahleti ngasemlomo wathi ngimfulelani lophilayo Hallelujah. kwabafileyo. Oh yes, Jesus. Injongo yabo bayofuna ofileyo kwabafileyo. Umbiko labadibana nawo labafati ngimfunelani ophilayo kwabafileyo. You will never ever come out. Hallelujah. Endaweni la wonke umuntu ofilela khona. Hallelujah. But there is a place. Oh yes, Jesus. Hallelujah. Sekuya. Ayibonge Nkosi. IBhayibheli lithi nabafika la ethuneni khuluma lengelosi. Oh Jesus. Hallelujah. Akekho la. Uvukile. Hallelujah. Akekho kuphi ethuneni. Jesus. Vele besinaketi kuye besithi esidumbu but yena akasekho nesidumbu sakhe. Hallelujah. Because la kune access yokukhona kufinyelela khona, you will never come on it. Ngeke ukuthole lokufunayo. Hallelujah. Ayibonge. Njengoba nifunza abantu abamnyaka nifunza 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 nonke nibheke future ngithi. Jesus. Sometimes kunebangane nibabonako sesi lasebakhulile nabakhulwana kuwe bayakutshela ukuthi kunendlela lesende ngayo. Jesu. Ngalabanye amagama lendlela labende ngayo kuyakhonakala kufinyelela khona. Hallelujah. And ufinyelela njani? Kunetinto lokuthi kulahlekele akukuba ufinyelele khona. Then the sawulahlekelwe nokungathola angeke ube right. Oh, yes, Jesus. Hallelujah. Oh, yes, Jesus. Jesus. Oh Jesu, Oh, yes, Jesus. ngiyohlabelela nawe. Hallelujah. Ngiyathandaza bazalwane. Nithi mina uma uye endaweni lapho bonke abantu bafinyelela khona kunento lekulahlekela. Hallelujah. Sibhayibheli kumoya wokubusa ukuvukela kokushiya indzawo yakho. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Umuntu adliwa kuleli vela manje. Aphume ekhaya hamba adliwa kuleli vela manje. Hallelujah. Empilweni yakho yahlekela. Indzaba yokuba ngumntwana iyaphela. Hallelujah. Indzaba yokuthi kunababe namake iyaphela. Ngoba i-qualification yokuthi uthola lokufunako ngendlela yabo bonke abantu ukuthi ulahlekelwe kulolo nako. Mayibonge inkosi. Sinabo bazalwane. Ba-rich ngendlela eqakayo. But ungasondela eduze nabo Mr. Zulu. Uthola ukuthi kunetinto letalahleka. Bayavuma. Awukababoni nabaganye abafela abafati babo. Oh, Jesus. Bafela ama-firstborn abo. Hallelujah. Athi nakabuya le bathi indoda udibana endleleni uyishayisa. Sizabathi. Hallelujah. Hallelujah. Athi angayishayisa ngokuthi makwakhe sokushonile ekhaya. Jesus. Ngoba awuqualify. Hallelujah. Kuye kulahlekelwa ungakalahlekelwa. Hallelujah. Alukho kalusito la wonke umuntu ane-access yokufika khona. Oh, yes, Jesus. Ayibonge inkosi. Hallelujah. Siphathwe. Uma le ndoda ifika ethuneni yakhanda tindvwangu lebekade timgogodile ithi lesiyaphuma kwavetwe emafu ukuthi njengoba nitshela ngiyawuhlangana naye egaleni. Hallelujah. Kwamenywana kwayohlangana naye. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Uma kuyiwe ethuneni kunetinto lebetiringana enhloko yakho. Jesus. Kuthi uyabona kwakunaJesu konke kuyenzeka. Hallelujah. Indlala iyaphela uma Jesu ekhona. Hallelujah. Bebede isibindi sokuhamba bodwa ngoba bathi ukuthi nawe unaJesu. Yeah. Bona bafuna Jesu. Kube labo bantu abagcobisela amafutha afuna ukugcobisela isidumbu ukuthi mhlawumbe Hallelujah. mhlawumbe impilo yaJesu ngimele. Hallelujah. Hallelujah. Sibhayibheli labadibana nabo oThomas abangakholwa. Wabatshela Jesu but now is the time. Hallelujah. Kuthi kugcwaliseke konke kukhulumekile. Jesus. Uthi nyalo asisaphili physical. Sesiphila spiritual. Jesus. But nina ngiqualify Hallelujah. until niyawuhlala eJerusalema. Nikhuphukele ekamereni lelisethu. Hallelujah. Uthi Jesu nifike nilinde khona. Oh, yes, Jesus. Amandla kaMoya oNgcwele Jesus. atawufika kini. Hallelujah. Nigcwaliswe nawo. Hallelujah. Therefore now you qualify. Oh, yes, Jesus. Kuthi ungahamba unesibindi ustrong ungesabi because usizo. Hallelujah. Hallelujah. Aluvele ukuthi abantu bayakulandela. Hallelujah. But luvele ukuthi awuhambi wedwa. Kodwa ubhotisiwe ngamandla kaMoya oNgcwele. So go and pray. Ulinde. Uthi mase ngifike kubaba. Ngoba usizo luvela. Dark power. Uthi lebekade kuyigugu kimi ngakushaya indiva ngenxa yokumazi. Hayi ukuthi asikhona ukwenza tintfo bazalwane. Sihlakaniphe kabi. Hayi ukuthi asikhona. Lofana nami nje ngafika ngimkhulu fana kahle nje. Hayi ukuthi angikhona bazalwane. Ngafanele kusebenzisa imangalo. But ngenxa yokumazi. Hallelujah. Walahleka abangani bami. Walahleka imigugu yami. Walahleka tingani tami. Walahleka tshwala lobunazi. Ngenxa yokumazi. Wasuyangilinda. He lifted me up from the deep. And he planted my feet. Hallelujah. On the king Hallelujah. That is I see for Jesus, for Jesus, for Jesus. Indzaba yelivesi lokayibona bazalwane. Lokho kuthi ahlaye ufuna ukuyiva kahle mthathana. Ngoba nje ngawe bangabahlala ngeke asingeniswe. But uNkulunkulu ukhuluma kimi. Uthi hamba ubatshele ukuthi ngeke bathola usito lapho ke abantu bathola usito kuye. Ngulo wathi umbiko. Nokuhlangana nabo bonke bamhlabela ingalo. Bathi sisabile sesisokungcono. Bamba sekungcono. Akukalungi. Ngoba wonke umuntu onemali uyakhona kuyabamhlabela. Listen, sengithandaza. IBhayibheli lithi uma fika Jesu ubathola badobe ebusuku bonke. Angifuna verse. Vele bebafanele kudoba busuku bonke. Ngoba uma still bangabambi kuze babambe funa benjani baqhubeke. Ngoba njengoba babhizi badoba la bakhale ekhaya balindele iprogram. Lokhu nabakhande iBhayibheli lithi ke sebakhathele base bayahlala bagqoke amanetha. Lalela. Lesikhathi badoba bokuba kubaphesha bokudoba nalesikhathi bahlala bokuba kubaphesha bokudoba kungabambi akwamukanga sithuthi. Haleluya. Ngoba iBhayibheli lithi bekade bathi ingwethi tekubhoba. Uma bengayithola ifishi akusho ukuthi abasasiwa kubaphesha bokudoba. The fact is, haleluya, lento abayenzayo yinto yamalanga onke. Lento abayenzayo labophulu babekele benza yona because they are qualified to do it. Wababana uJesu wababhizi ngendaba yevangeli lakhe. Uma ebona ukukhathatheka kwabo bethi babiza uPetro wathi thatha lamanetha niwafake ekujuleni. Jesu usize. Badoba nantu wonke. Oh yes, Jesus. Basuke la badoba bayophuma lapha. Oh Jesu. Basuka lapha bayophuma lapha. Hallelujah. Bangabambi lutho. Oh Jesu. Ngiyacabanga ukuthi egolweni yabo bathi sitawubuya kusasa. Hallelujah. Ngoba indzaba yokudoba uyayiva ukuthi yayingasindi basemini. Hallelujah. Kwakuyindaba yasebusuku. Jesus. Badoba ebusuku. Yeah. Bonke. Jesu yena ufika ekuseni. Angisho ukuthi ufika ekuseni. Angisho le ngoma ethi Jesu ufika ekuseni. Hallelujah. Angingathi Jesu ufika ekuseni. Ithi Hallelujah. Jesu yena wafika sekusile. Jesus. Uma fika sekusile eshumayela eqeda uyababona ukuthi indaba yabo ayikho kule nto ayishumayelayo. But indaba ukuthi behlulekile. Behluleka amagqwetha. Oh Jesus. Bathi ingqwetha. Doctor. Uthi ke Jesu. Lesi. Bhekiselana ekujuleni. Kuphi ekujuleni? Khomba khona la. Oh Jesus. Ayenzi sense. Oh Jesus. Just thina sisuka lapho sayophuma lo. Hallelujah. Sasuka la sayophuma sadlula khona. Uthi yes, ngedlule khona but now ekujuleni. Hallelujah. La benihamba khona so my God. La benihamba khona yes. Yes, ninihamba khona but listen, akusanalutho la wonke umuntu afinyelela khona. Hallelujah. La kunelutho khona, ngila wonke umuntu. Hallelujah. Nikuphi babe? Ekujuleni. Hallelujah. Ibuhlungu lento isho uJesu. But ngenxa yezwi lakho sizokwenza njani? Hallelujah. Uma ekhona abafileyo bayavuka. Hallelujah. Uma ekhona Yes, Jesus. abalahlekile bayabuyiswa. Jesus. Uma ekhona Jesus. izinto zima ngalomini. Oh Jesus. uJesu unenye i-healer. uJesu akamphilisi umuntu ukuthi akhone ukucompete nabaphilayo. Uma uJesu ephilisa umuntu umisa yedwa. Jesus. Ene ebhodeni. Hallelujah. Ene abufakazi ngemandla empiliso kaJesu. Oh God, my Father. Jesus. That's why umuntu osindisiwe wasindiswa uJesu. Yeah. Akakumele abangasindiswa. Hallelujah. Ngoba uJesu umenza incwadi ebhaliwe. Hallelujah. Uyema Jesus. eme kukhona eme kungekho. Hallelujah. Uma uJesu ekuyisela Hallelujah. impi that's why uthi nentombazane sezale abantwana yaqeda ingubo uthi ubuso buyabuyiswa. Hallelujah. Wonderful counselor. Uma kubuyiswa ayiziwa amavana ukuthi sekubuyisiwe futhi akuviwa manje amantombazane kwaziyona ukuthi into zami ziphelele ngoba izulu limisa original. Hallelujah. Hallelujah. uJesu Jesus. usibona sinje Hallelujah. usibona sinje Hallelujah. Thipha ibaba ngiqumbe ngihlange Hallelujah. baphethe amafomu bathola ukuthi uJesu uma kunezwi laJesu kukhona nakabathi akukho kukhona Hallelujah. akukho bafundisi kusaswini la Hallelujah. Oh yes, Jesus. Amele saluma lakatanje lakatanje Hallelujah. lakatanje abantu bahlupheka uma sifika kuJesu khona lakatanje Hallelujah. Oh yes, Jesus. safika lakatanje singuhambuma la Hallelujah. singanabantu sihlale emarumini Oh Jesus. ngishaya silwane ngenye ilanga bafike bangilela Hallelujah. bathi wakabani wena Oh Jesus. ngasho ukuthi wakabani bakhuluma bakholwa ngoba bathi lento lekuphethe umfana sekhaya akulungi hamba bakini Hallelujah. bakuthwale Jesus. bakuyise kubantu abakwatiko Oh Jesus. ngoba ungacabanga ukuthi umthandazo utakuhlula Hallelujah. leso sikhathi umlomo wakho ungakhulumi uswayekile kwimshona ekhansi Hallelujah. Eh kwakathi lo sitaba kekho Oh Jesus. nginganamuntu engaripota kuyo Yes, Jesus. kwamlilela sathana athi ngishiye bakithi Yeah. ngagijima ngathi awuhlala ngedwa ngihlale emrumini nginganakhaya ubekhona Hallelujah. akuyanga kwenye indawo Yes, Jesus. manje bathi inyanga enkulu ikhona ikhona lapha okhala echa Hallelujah. Kusala Jesu. Kusala kuphakama lokunengedene Jesu. Kusala yonke impucuko. Hallelujah. Afika kuwo. Oh, Jesus. Wamthatha kunengane lutho. Wamthintitha. Oh, Jesus. Wamqalisa ngamakhosi. Hallelujah. Uyabona ngeke walunga. Nawuta ukhanya kube nabantu aduze nabasheshe Oh, bakhuluma. Jesu. Oh, Jesu. Uyakubona lokho. Hallelujah. Ngeke ulunge nakubesumpilo ubesumpilo ufuna lecomfort. Hallelujah. Uve lokugona kwami sova kufufuma. Hallelujah. Ngeke kwasida. Jesus. Into esizayo Hallelujah. kuya kuye. Hallelujah. Bekuvimba. Oh, Jesus. Bathi Jesu sesebhizi. Hallelujah. Kodwa ufohle. Ulungisa umfazi womubi. Ufohle. Ufake isandla. Uthi nekhona bakhe. Nasi izinto ziyenzeka. Oh, yes, Jesus. Oh Jesu. Oh, Jesus. Hallelujah. Athi athi says. Oh, Jesus. But I'm trying to preach the reality. Into ezokususa Yeah. ikubeke esigabeni uNkulunkulu uyasazi isigaba sakho. Hallelujah. Uhle sigaba ngathi awunakeki kodwa mzulu uyakunaka. Hallelujah. Njengoba uhlupheka Oh, Jesus. ingelosi zasezulwini Oh, Jesus. Hallelujah. zisula iphalamende yakho, Oh, yes. sisula isihlalo sakho. Sithi uyeza kunezinto ekumele zidilike uzokhona khona la, aphumelele khona la, asebenze khona la. Malibonge igama likaJesu. Yenzaba kuthi sesifike kuyo. Hallelujah. Oh, yes, Jesus. Sabe timsika tifisho Jesus. dasazi Hallelujah. simba sekakhona bakushiya sathi Jesu Hallelujah. sithele konke sashiya konke sebenzela wena singawuzuza. Hallelujah. Uthi Jesu wasahluleke Petro, nina nisayina sekwehlulelweni. Oh, yes, Jesus. Uthi nitawuhlala nami esihlalweni sokwahlulela, sihlulele live. Hallelujah. Uma sifika kuJesu Oh, Jesus. kunento esithethiswe yona abazalwane, even abapostoli abangayiphathi, Yeah. obishop baprofethi abangayiphathanga. Oh, yes, Jesus. Le nto iphethe izulu ngalutho. Jesus. Yes, umbona Hallelujah. sibonane naye sesifikile. Jesus. Haleluya. Oh, yes. Imihuzuko esinayo letinhlamba legcwele umzimba wonke, Hallelujah. siyofika sidunuse enkosini, Oh, yes. sithi Nkosi sibona sinje, asingabukeli njengoba umhlaba awusithandzanga umhlaba, awusikhulumanga kahle umhlaba, wawusekela ukuthi sikhetheleke sibe ngakuwe. Kungakho sila kuthi wena uyandlela ethembekile lelo kulokuhle ngena. Jesus. Hallelujah. Siyasukuma simangedinyawo. Oh, yes, Jesus. Masifike sitawungena. Hallelujah. Hallelujah. Masifike sitawufika. Hallelujah. Masibone sinje, Oh, Jesus. sibone sishayekile, Hallelujah. sibone sihlala mikhukhwini kanjalo kuyini khona lokho. Lento siyaziyo yafinyelela empilweni yethu nanamuhla bazalwane, kusho kwezwi lakhe kusesekhona. Hallelujah. Singalunga izinto Jesus. ngaguquka impilo yakho. Hallelujah. Uza kuyo njengoba unje, Oh, Jesus. akugeze njengokudla elihle likaNkulunkulu, asuse Oh, Jesus. usenzise asuse. Hallelujah. Haleluya. Kuphithenda asuse, kudade phakama asuse. Jesus. UJesu yena yedwa bazalwane. Hallelujah. Uthi Petro, ngenxa yezwi lakho Hallelujah. I will honor my position. Oh, yes, Jesus. Asikhathali bazalwane. Hallelujah. Solama uJesu ekhona uyaqabanga ukuthi makhasi amahle, Oh, Jesus. makhasi amahle, Hallelujah. akubonakali lutho bafowethu, Oh, yes, Jesus. akubonakali lutho, Hallelujah. kodwa ngenxa yezwi lakho. Jesus. My Father, my God. Hallelujah. Jesus. Awu siyamazi inkosi yasezulwini Hallelujah. ebiniwe emandla emhlabeni wasemazulwini. Ayinkosi enkulu. Hallelujah. Uma ufika kuye, Oh, lokho bengathi kusithandwa senhliziyo yakho kuyasala. Hallelujah. Uzalewa kabusha. Oh, yes, Jesus. Phinde nomhlaba ungathi awubaboni abantu. Oh, Jesus. Baphumelela ngemigugu kodwa uphinde. Hallelujah. Mehluko wevangeli likaKristu. Kungayithembi imali yakho. Mehluko wevangeli likaKristu. Kungakwethembi ukuhlakanipha kwakho. Hayi mehluko. Kungathembi ukuhlupheka kwakho. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. I want to pray this Oh, afternoon. yes, Jesus. Ngadlulele. Awuko Nkosi yami, ngikhulule khulule ngingumuntu wenkohliso ngingumuntu wekubheka nakulunga nobumnyama obumnyama Jesu Tikhona tintfo letenteka emhlabeni. But uNkulunkulu uthi ngikuhlephulele kwekuthi tonke letintfo letenteka ngumgugu wetintfo. Akusito tintfo leti-original. Njengoba ubona impilo yakho iminyeliswa tihlupheko kangaka. Understand ukuthi akuyona i-permanent life loyiphilayo. Uphila impilo yokwehlulwa simo. Uphila i-fake namuhla bazalwane. Mayeka mina empilweni yami ngangishumayela nize nisho ukuthi akekho umuntu longakhona ukuthi emhlabeni. Bengisinengimthuko wakho uNkulunkulu. Ngehlulekile manje. Bayathengiswa abantu kadokotela. Nawufuna 3 umithe 3 wakho. Usuka nendvodza yakho ekadokotela ifike ukujova ifake 3 webantwana esiswini. Impilo lesiyiphilayo la siphila i-fake yempilo. Wena ucabanga nje cabanga umuntu lo. Akabadlela umuntu. Ngine manesi. Letinto ngitakhala emakliniki ngisho ukuthi bantu. Angibude sibani bantu letinto ngitakhala emakliniki. Utakupika kubani lento ngoba iBhayibheli lithi umthando uvela kuNkulunkulu. Usibusiswe. Wena lokukhona kungathembi itolo utofaka lasinyeni sakho. Yini yona le? Umhlaba bazalwane uphethe inhlupheko. Umbona bosiswe bahle ubhuthuna bethu so baxakekile baqinzekele kufuneka sandla senkosi esigaba sephula sibamise edoleni babuyele ku-position yaso. Yaxolisa sekukhulumile phela ngifika la kunempilo. Ngithi ngithinta mnandi ukuthi ufuna ukubusiswa abantwana abaningi. Utayinikela kuNkulunkulu lento lengasumuntu. Ugibele ukuthi uyaphefumula noma ubuka ngoba ugibele etafuleni ngeke kwasetafula. Uphuma ndawo ungena ngala noma ukushaya kuswatha nokusitha ngesandla sikaJehova. Sesifile mampompo. Siphile manga. Siphile manga. Africa, back to God. Siyahlala silindzele uNkulunkulu. Kunale ngoma sibahle incwadi yakhe. Athi noma kubuhlungu kumnyama Yena kukhanya kwami uyabonelela uJehova ubaba noma kumnyama noma kumnyama noma kumnyama yena kukhanya kwami uyabonelela uJehova ubaba. Mnakethu uniketiwe kude impilo nangaphandle. Ayikho noma bangakuprovide ngenkumbi yamakhondom, akunampilo. Amahhala, free of charge, kodwa bethe imali yokufundisa e-university. This is the place of the living God. Ayikho noma ungathi akusabonaka abantu uma sekumqala buye kimi njengoyihlo. Ngeke ngilethe impendulo yenyama, but ngiyawuletha impendulo kamoya. Funa kuthandaza. Baweke uphakamise isandla uthi ngiyafuna ukuzizwa wherever where you are. Sitothandaza memama sathane, sitothandaza ngenxa yokusho kwezwi lakho. We will surrender. Yebo, sibe. Uhlale ngumncedi wami. Jesus Christ. Uhamba nami. Uhlale seduze nami. Yeah. Sathane sitawuphindzisela ngeke sife sinjani sasizizwi lakho ngokakho sesakuwe nasamini sizakuwe ngishilo sizakuwe sizakuwe namene sizakuwe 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 moyimwene sizakuwe thembelile sizakuwe khulume sizakuwe walokho nasezimeni noma kumnyama moyimwene. Hayi Jesu. Cela siphakamise izandla sibe siya phambili. La ukhona khona akusiwo lamaya khona bonke. Nayi indvodza lengakusida. Ulahlekelwe kuko konke lokhu lokucabanga ukuthi kuyinzuzo. Ukuze impilo yakho inamathiselwe naye. Uyabuya Jesu, atawubuya emhlabeni alandze bantu bakhe. Bongeke yini uthi Nkosi sengigijime kakhulu etindzaweni labantu labaningi bagijimela khona. Kodwa sengifuna kuta kuwe. Ngoba wena ulusito lokugcina, ngiyathandaza. Uma ufuna kubajoyina, ungabajoyina egameni likaJesu. Baba wethu longcwele, Baba wethu lonemandla wonke, Yise wenkosi yethu.